Fellow Nigerians, why are you wasting your money to buy generator and later later you will still buy fuel on it? Why don't you buy this solar panel? This solar panel and solar battery, and this one will give you 24 hours light. You go dey get light 24 hours. This one go fit carry your fridge, you go fit carry your AC, your fan. This one go fit carry everything wey you get for inside house, even surrounding light. Because na this one na im be wetin dey reign now these days. Wetin you need now, if you get this solar panel and the battery, na just light. Sorry, na just sun you need. Sun na im dey charge am. Sun na im just dey charge am. You no need to buy fuel. As they just install am for you, e don finish. Within 1 hour, e don full. 1 hour, e don full. You go dey get 24 hours light. You no go come dey fear say NEPA bring light o, NEPA no bring light o, e no concern you. The only thing, make sun just shine 1 hour, e don full. And if e full now, e go carry you throughout the night to the next day. The light go still dey. Na you go use am, use am, you go tire. So if you wan do this solar panel, if you wan do this solar panel and solar battery, you wan get this solar panel, you wan make dem come fix am for your house, because we dey go everywhere for inside this country. Anywhere wey you dey, we dey go everywhere. So e depend the type wey you want. You dey get my point? E depend, because e get some wey dey do, some dey wey dey do like 3.5, 3 dey, 1.5 dey, 2M dey. You dey get my point? 4M, 5M, 7M dey. So e depend the load dem wey you want make dem carry, because the more the load take dey many, the more the battery wey be like say dem go buy go still many. You dey get my point? So e get one particular battery wey be like say dem dey buy now, dem dey call am lithium battery. That battery now, if you get only one of that one sef, e go carry your deep freezer, your fridge, the light, your surrounding light, your AC, everything wey you get with just one battery now, currently now. But still get some, maybe your money no still reach that lithium battery. E get some wey you fit still buy wey dey get like four battery. That one go still carry your fridge, surrounding light and telly and other things dem wey be like say you get for inside your house. So you wasting your money to buy this generator, this generator, you come still come find money to dey buy fuel for inside. Why you no kukuma buy this solar panel and solar battery and forget buying fuel? This thing, wetin you just need, wetin go dey power this solar panel and solar battery na just sun. And within 1 hour, if sun shine, within 1 hour, e don full. 1 hour, e don full this solar panel, and e go carry you throughout the night till the next day, e no go off. You no go dey fear say dem wan seize light. So na when you don tire, you go still off am. You dey get my point? So I just bring this update come here so that people wey be like say dem wan get 24 hours light, dem fit call us with this number. Call them on WhatsApp. WhatsApp, write them first. When you write them on WhatsApp, say you wan do so so thing, if dem don respond to you, then you call them. Then una bargain. You dey get my point? Because all of them get different different amount. E depend on the load. Like I said before, the load wey you get for house, na im go determine the price wey dem wan give you. And make una share this video, make other people still learn from this particular update. And I will see you guys some other time.